Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv yuav los update txog dej nyab nyab kev raws txoj kev lej xya na. Qhov no yog tom tus dej Nab Kws tom, yog txoj kev ntawm Xu Vam yog mus lawm tom Mus Phu Kuj na, loj kawg li. No yog kuv, qhov no twb yog thaum hnub vas thib 4 lub 8 hli lawm. Qhov no yog thaij thaum ntawd lawm, tiam sis hnub no twb yog vas thib 5 lawm, kuv mam rov qab coj los rov qab mus saib. Tus dej no hnub vas thib 4 no nws nyab loj npaum li no na. Nej saib dej mas nphau nphwv xwb. Tej no mas dej loj tiag tiag no, rov sab nram qab choj na, ntawm tus choj Nab Kws. Rov sab nram, dej loj kawg, nyab tej liaj teb teb ntawd tag li lawm. Mas kuv tsis tau muab tso hnub vas thib 4, tiam sis hnub no kuv los muab tso. Qhov no nws kuj yog luag nto tus choj no thiab, nws dej loj heev na, nws yog dej los pem roob los xwb cov dej no. Nws yog ntuj los nag nws huam, ib nyuag huam loj loj li no xwb nws ua rau dej yeej los ntau kawg loj kawg li thiab. Nyab liaj nyab teb tej lub tsev nyob qis los kuj nyab tag li na. Ib yam li tom Laj Ngoj tod, nws kuj nyab ib ntu kev thiab, nyab kev tsheb mus tsis tau li na. Tiam sis no nws yog tus dej nyob ntawm tus choj, tus choj no kuj siab zog saum no, yuav luag nyab thiab os. Tej liaj tej teb uas lawv xov xov laj kab no ces dej nyab tas li os. Dej mas los loj kawg kwv tij phooj ywg. Nws los nag ib nyuag hmo xwb tsis khuav yog dej yuav loj npaum no, tiam sis dej kuj los loj kawg, los pem tej roob los kwj ha ces sib laub sib lug los dej daj rhuv no xwb. Yog mus liaj mus teb los tsis yeej ces yeej hla tsis tau li na, dej loj kawg li. Ib yam li qhov no ntawm daim duab no nws yog ntawm Laj Ngoj na. Hnub vas thib 4 dej yeej nyab tas li no lawm yeej mus tsis tau, tsuas yog lam kwm mus xwb. Tiam sis mas los txog hnub no nws kuj nqhuab lawm, nws kuj mus tau lawm na. Qhov no yog ntawm Koom Kaub, yog ntawm Koom Kaub tom Qheev Qhaim na. Nws hnub vas thib 4 kuj nyab loj kawg li, tsheb kuj mus tsis tau, tsheb loj los yeej mus tsis tau. Tiam sis hnub no los kuj nqig tag li lawm thiab, kuj mus los tau lawm na kwv tij phooj ywg. Sawv daws taug txoj kev lej xya no los kuj tso siab tau. Ho ntu no yog ntu puag nram Meej Qham na, ntu nyab nram Meej Qham. Tiam sis los txog rau hnub vas thib 5 no nws kuj nqig tag lawm thiab. Sawv daws mus qhov twg los kuj ua siab loj ua zoo saib, mus qhov twg ua zoo saib na.